So may hapon guys, may hapon natay gamay isgutan lang sa pulong sa tumbuhi nga duyos guys. May tungod din siya guys sa gugma guys nga applicable gyapon siya guys diri sa kalibutan, pero langit no ni siya guys nga gugma guys tungod kay mao man ni siya ang pulong sa Dios guys. Atong isgutan karon guys na makita diri sa unang Korinto guys, chapter 13 ni siya guys, verse 4, 5, 6, 7. Ingon diri guys o nga, isugdo na to sa verse 3 guys. Ingon diri nga, bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga aniya kanako o ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. So daghang karon nga tao guys nga pag muhatag sila guys, halos ila na lang gihimog tiles ang tibuok, siguro church guys, ilang gisimbahan guys, ilang pasilungan guys tungkol sa kadako sa ilang mga donation. Ang uban na guys nagtuo gid nga kanang qualify na gid sila guys nga mahimong matarong atubangan sa Dios, or kuno gugma nga ilang gipakita silang ikatawo og labaw sa tanan, ikatawo guys og labaw sa tanan sa Ginoo daw guys. Pero posible po siguro guys, no? Pero kung sa Ginoo manggod guys, sa Dios manggod guys nga gugma, lahi manggod namo gugma guys nga iya sa Dios, iya gina sa Dios guys, og napoy gugma guys nga iya po na sa kalibutan. So mo na guys, laktod pa kay istorya tulong daon kinagan man ang meaning ng dagan man ang meaning but pasabot anong gugma guys. Pero diri ato makita guys nga simple kayo kung atong basahon guys ang chapter 13 guys, verse magsugod sa 3 guys, antod ni siya sa 4, 5, 6, 7 guys. Ingon rin sa primero guys nga walay kapuslanan, no, ang gugma guys nga inato gihatag na nimo ang tanan. So nay kasabihan na guys, nagingon uban nga gihatag na gani nimo ang imong kamot pero giapil pang siko. So inana guys nga mo na siya related sa gingon gani guys nga gugma nga nato sariling paningkamot guys ba, sariling kahimuan, dili iya sa Dios. Kaya gugma rin nga iya sa Dios guys, magsugod sa ingon pa rin sa ato ipadayon guys diri sa 4. Ingon rin guys, ang gugma mapailubon guys, kabalota na kay Bisaya maganda dako na guys nya. Ikaduha guys ingon rin ang una mapailubon, ay ikaduha guys maluluyon, dili kini masinahon o tigpangambog. So mo na yung mga tao guys nga naday gugma guys nga legit nga iya gis atong buhing Dios guys. So sa 5 guys ingon dire, ang gugma dili mapahitason. So dili mapahitason guys, bot pasabot mapabsanon gisa guys, dili siya mapahitason kay ang gugma guys mao lagi na nga dili siya mapahitason nya, dili mapahitason o bastos, no. So kung naday tay kon guys pagkabastos niya, ang uban mo ingon nga nigugma kanya bastos day ka kay guys, butay pasabotan na guys, dili na sa bilong sa pagigugma nga iya sa atong buhi nga Dios guys. Tungod kay kabalo magita guys nga unsa nang pulong nga bastos. So ato padayon guys ingon rin nga ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Dili mamugos day guys sa kaugalingon ning kagustuhan. Sa kaugalingon ning kagustuhan, ang gugma dili masuk-anon o madinumtanon. O sa ato pa guys, kalmado na ang mga tao, dili siya ura-urada masuko din guys. Dili pa siguro pasabot nga dili ka masuko, pwede magita masuko, pero ang Biblia pud guys ingon nga pwede ka masuko pero ayaw pagpakasala. So namo ko uban guys nga masuko sobra na pud kayo, no, na resulta na gid pud og dakong problema tungod sa kasuko. So dili siya masuk-anon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa daotan kun dili sa kamatuoran. Sa 7, ang gugma mapailob guys, mutuo, mulaom o mulahutay gayod. Mulahutay gayod. Mo ni siya guys nga ang gugma mapailob, mutuo, mulaom o mulahutay gayod. So umayon ta guys og mutuo, dili ginaingon guys nga
magpatik-atik lang kun dili mapakaron inglon lang kun dili tinuod gina siya guys nga mutuo. Oh, mutuo siya nya mulaom, no? Nagit siya guys nga nagit siya pangunauna nga buhaton sa usa ka tawo ang tinuod nga iyang gi promise guys ngadto sa usa ka tawo tungod kay mulaom man siya guys, naglaom siya sa usa ka tawo nga halimbawa nadunggan ni guys mutuo gid siya og mulahutay gayod, no? So dili siya ingon guys nga manginjan kung sa pinulungan pa na karon guys sa kadaghanan sa mga batanon, no? Nagsabot sila nga modto magkita pero wala na dayon. So ang istorya na guys sa uban nanginjan. So kung imong gipaabot guys, ang imong gipaabot nya niabot gyud nya katong sa katawo nagpaabot mo na si kitawa guys og nagbalahot ayon kay nagkita magid sila guys. So kung nihawa tong nagpaabot bot pasabot dili siya malahot ayon guys. So inana nga mga punto guys, ang gugma nga iya sa Dios guys lay ang gugma sa kalibutan. Kay ang gugma sa kalibutan pwede nga makaayo pero kadalasan makadaot gid guys kay ngano dili lagi gugma nga nagsubay gid sa pulong sa tumboy nga Dios guys. So mao to tanan guys, ang gugma mapailobon, maluluyon, mulahutay dili malipay sa daotang binuhatan, no? Mao na siya guys ang iya sa tumboy nga Dios. So mao lang to guys akong kaistorya may tungod sa mga butang guys nga may tungod sa gugma guys nga iya sa tumboy nga Dios. May hapon na guys. Oh, God bless you. I love you all.